Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. MIC inn inzekte 30 milion roupi pou soutenir bann lantrepriz ki pe gagn difikilte ek protez plis ki 100 000 lanplwa, alor ki kriz saniter pe afekte lekonomi, selon minis Finans pandan PNQ dan Parlman. Touzour dan Lasanble Nasional, depite Arvin Boolell finn sispann pou wit prosin seans avek zordi. Li ti named par Speaker lakoz li ti pe interonp PNQ plizier fwa. Media Trust inn repran apre 9 an inaktivite. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn exprim so kontantman ki sa institision la inn vinn konpletman operasionel pou diriz bann aktivite dan lintere media. Vaksin Pfizer pou ariv dan Moris an Out, zot pou servi pou bann zelev mwins ki 18 an. Ek deor, omwin 30 dimoun inn perdi lavi ek bann dizenn lezot inn blese dan enn atanta alabonm dan enn bazar bien frekante kapital Lirak, Bagdad, selon bann sours sekirite. Dan Lasanble Nasional zordi, Dr Arvin Boolell finn sispann pou seans zordi avek pou wit prosin seans. Speaker Sooroojdev Phokeer ti name depite Parti Travayis alor ki li ti pe interonp parti Private Notice Question. Sa sispansion la depi lemisik inn dekrete apre ki enn mosion ti inn prezante par Premie Minis. Enn reportaz Abdel Boulaki. Pandan la PNQ lor la Mauritius Investment Corporation, le Speaker finn intervenir a plizier repriz pou rapel a lider lopozision sertin prinsip a respekte konsernan konfidansialite ek devwalman bann non o sin de lemisik. Me le depite di Parti Travayis, Arvin Boolell, finn interonp bann esanz ant Sooroojdev Phokeer ek Xavier-Luc Duval. Leader of the Opposition, this Parliament, we don't have the right to do certain things, and I'll be severe about that. This money doesn't belong to him, doesn't belong to the governor of the Bank of Mauritius. And he's still again saying money doesn't belong to X, Y, Z. No, you're not allowed. Why? Others quiet. Others quiet. Others quiet. Honourable Boolell, you're challenging my authority. And this is what you're doing. You don't have the floor. You don't have the floor. Quiet, you don't have the floor. I am telling you, quiet, you don't have the floor. Withdraw from the chamber. Withdraw from the chamber. Withdraw from the chamber. And I am naming you. I am naming you. I am naming you, withdraw from the chamber. Oh, withdraw, oh. I am suspending the sitting. Laseans finn sispandi pandan enn kinzenn de minit ek a la repriz ver midi 15, Premie Minis finn introdwir enn mosion lor konportman Arvin Boolell. Mr Speaker, sir, in view of your decision to name the Honourable First Member for Belle Rose and Quatre Bornes, Dr Boolell, I beg to move that Honourable First Member for Belle Rose and Quatre Bornes, Dr Boolell, be suspended from the service of the Assembly for 2 days and the next eight sittings. Seconded. The question is that the Honourable First Member for Belle Rose and Quatre Bornes, Dr Boolell, be suspended from the service of the Assembly for 2 days and the next eight sittings. Those in favour say aye, and those against no. The ayes have it. Zis apre, la PNQ finn kontigne normalman ziska midi 25. Nou ti pe dir ou li dan tit, Mauritius Investment Corporation inn deza aprouv bann fasilite finansman ki totaliz 30 milion roupi, seki minis Finans inn anonse dan Private Notice Question dan Parlman. Sa soutien depi MIC, selon Renganaden Padayachy, inn permet protez plis ki 100 000 lanplwa dan pei, ek san MIC, li inn azoute, lekonomi morisien avek so popilasion ti pou plonz dan kaos avek bann lefe ekonomik COVID-19. Minis Finans inn fer resortir ki sa organizm la oper selon bann reg bonn gouvernans. Plis informasion avek Abdel Boulaki. PNQ, lider lopozision Xavier-Luc Duval ti axe lor le fonksionnman de la MIC, la Mauritius Investment Corporation. Le minis de Finans, Renganaden Padayachy, finn presize ki sa lorganism la finn kree par Labank de Maurice an 2020 pou soutenir lekonomi morisienn ki dirman touse kouma bann lezot pei par lakriz saniter internasional, selon li. Il m'a été indiqué et confirmé par les éléments publiés sur le site de la MIC que cette dernière a déjà approuvé des facilités de financement totalisant un montant de plus de 30 milliards de roupies. Ces entreprises bénéficiaires de la MIC représentent plus de 30 000 emplois directs et 90 000 emplois indirects. avec un apport de ce secteur d'activité d'environ 50 % de notre PIB. Sans MIC, notre économie et notre population auraient plongé dans le chaos économique et social. A la kestion de Xavier Duval lor le tretman de bann dosie au sein de la MIC, le grand argentier finn explik le prosesis pou aprouv bann demand d'ed finansier. J'ai été informé par le management de la MIC que cette charte et les documents relatifs à la politique d'investissement seront rendus publics sous peu, ce qui démontre que les activités de la MIC sont régies par des règles de bonne gouvernance. Il nous faut respecter les clauses de confidentialité. Donc, monsieur le leader de l'opposition, vous qui êtes un expert comptable, vous êtes au courant de ces règles de confidentialité. Ce que MIC peut publier, il va publier. Il a déjà publié beaucoup d'informations, mais il ne peut pas publier pour faire plaisir. Il doit vérifier la légalité avant de pouvoir publier les informations, et ce ne sera pas à moi de le faire, ce sera à MIC de le faire à travers son site web ou à travers la Banque de Maurice. Merci. Renganaden Padayachy finn osi devoil bann nom de bann nouvo manb du conseil d'administration de la Mauritius Investment Corporation depuis le 15 juillet 2021. Le prezidan, se Mark Florman, ek sis lezot profesionel pe siez dorenavan, dont les deux gouverneurs adjoints de la Banque centrale, Murdaya Kona Yerukunondu ek Hemlata Sewraj Gopal. Ena osi Louis Rivalland, Ragen Swaminathan, Nimalene Gopal ek Swadik Noute. Le renouvellement de sa board la finn efektie, puisque la première année d'opération de la MIC finn ariv à ce terme, selon le ministre des Finances. Inaktif pandan 9 an, depi 2006 ziska 2015, Media Trust konpletman operasionel, seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn dir dan parlman zordi gramatin. Parmi bann lezot size ki'nn aborde pandan seans kestion adrese a Premie Minis, ti ena dese trazik Graham Watkins le 18 me dernie, avek lanket CCID konsernan enn ka kot finn servi bann fos dokiman dan proze laferm eolienn Plaine Sophie. Plis detay avek Kavinda Pesor. Dan seans kestion adrese a Premie Minis, depite Subashini Luchmun-Roy inn demann a Premie Minis Pravind Jugnauth bann informasion lor konpozision Media Trust e bann aktivite ki antrepri par sa organism la. The present composition of the Board of Trustees of the Media Trust is as follows. The chairperson, Mr. Chayman Surajbali, PMSM, and the members, Mrs. K. Fulena Boodhoo, representative of the Government Information Service, Mrs. Gerisha Devi Nunkoo-Moorut, representative of the Ministry of Finance, Economic Planning and Development, Mr. Taluk Beeharee, representative of the electronic media, Mr. Michael François, representative of the press, Mr. Jean-Claude Leroy, editor-in-chief, representative of the press, Miss Fatima Kapery, journalist, representative of the press, and Mr. Jean-Marie Gangaram, journalist, representative of the press. Enn kestion siplemanter depite Luchmun-Roy, Premie Minis finn dir ki Media Trust ti res inaktif de 2006 a 2015, malgre nonbrez kestion ki ti poze a se size dan parlman. I can recall that several questions have been asked in this House to the then Prime Minister, who stated, I think since 2007, that a reform will be undertaken and that the reform with regard to media in general, including, of course, the Media Trust, is being worked out since 2007, and you can imagine, even in the year 2014, it was still being worked out. With regard to the Media Trust, I'm happy that we got it started and functioning, and I am sure that members of the board, together with their chair, would continue to carry out activities in furtherance of the welfare of the media people. A enn kestion depite Joanna Bérenger, Premie Minis finn dir ki lapolis ek Occupational Health and Safety Division Minister Travay pe anket lor dese trazik Graham Watkins. Sa Zimbabween la ti obtenir nasionalite morisienn, li ti aze de 54 an e ti pe efektie enn plonze le 18 me dernie. pou determine kouma pou prosed a bann reparasion e bann travo masonri dan Mare aux Vacoas. Li ti enn de bann direkter DAY Marine and Services Limited, konpagni ki ti kontrakte par Water Resource Unit ek CWA. In 2020, when they undertook the first diving for carrying out a survey prior to doing the works later on, I am told, and that is only, I say that sous réserve, I am told that the valve had remained open even at that time, it was not closed. Depite Reza Uteem finn anvi kone kot lanket pou usage de faux dan lafer ferm eolienn Plaine Sophie ete. Premie Minis finn dir ki kontra di konsorsiom finn revoke e ki wit dimoun finn interoze par Central CID. A se stad, lanket pe kontigne. Bann pertirbasion dan koneksion internet yer ki ti koze par enn problem teknik, seki Minis TIC Deepak Balgobin inn presize dan Lasanble Nasional dan lafin seans bann kestion parlmanter. Servis Mauritius Telecom ti'nn interonp ver midi ek inn retabli ver 6 er tanto yer. Nou propoz ou enn extre. Investigations carried out showed that there was a series of distributed denial of service that we call the DDoS attacks originating from abroad. Two domain name system servers, which normally translate website addresses into IP addresses used to access sites, were impacted. Mauritius Telecom immediately reviewed its defense policies on its platforms and internet services were restored at around 16:30 hours on the same day. Bann otorite pe revwar protokol konsernan retour bann Rodrige dan lil. Dan enn deklarasion a la MBC, Deputy Prime Minister Steve Obeegadoo inn konfirme ki pou fer tou posib pou ki Rodrig pa anrezistre okenn ka COVID-19, pe donn priorite a bann dimoun ki an detres. Enn soutien finansie finn osi met a la dispozision bann Rodrige dan lebezwin. Enn reportaz Willina Omva avek Sarah Ono. Bann lotorite pe aranz zot pou ed tou bann dimoun ki bizin rant kot zot dan Rodrig. Deputy Prime Minister Stephen Obeegadoo pe afirme ki pou fer tou pou ki Rodrig pa anrezistre okenn ka COVID-19. An se moman, nou pe reget le protokol ansam avek le gouvernman rezional pou amelior li dan la mezir di posib e an mem tan, nou pe travay de tre pre avek gouvernman rezional pou ki la vaksinasion akselere dan Rodrig, parey kouma li pe akselere dan Moris. Le Premie Minis Pravind Jugnauth e le sef komiser Serge Claire ena tre a ker la sitiasion de bann Rodrige ki a lil Moris, ki swete retourn Rodrig e ki, le sif ki a Moris e ki swete retourn Rodrig, me se enn sif ki sanze de semenn an semenn. E donk, an fonksion de sa sif la, nou organiz bann vol. Inportan souligne ki se o fre de Leta ki la karantenn organize. Bann dimoun konserne bizin rant an kontak avek lotorite rezional pou gagn plis ransegnman. Prosin vol inn prevwar pou le 23 Zilye avek 65 pasaze abor. Nou retourn parlman, pe atann kargezon vaksin Pfizer pou bann zelev an Out. Se Linion Afrikenn ki pe soutenir Moris dan so bann demars pou gagn sa bann vaksin la. Minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, inn konfirme ki sa bann vaksin la pou administre a bann zelev mwins ki 18 an. Li ti pe reponn enn kestion depite Khushal Lobine. Mr. Speaker, sir, as the House may be aware, students under 18 years old can only be administered the Pfizer vaccines. We are waiting for the African Union to supply consignment of these vaccines in August 2021. Presently, as the law stands, it is not required for students under 18 to be vaccinated against COVID-19 to be allowed entry on the premises of educational institutions. A la mizourne zordi, ti ena 368 nouvo ka COVID-19 dan Moris, parmi 305 detekte dan de dortwar ki oper kouma sant karantenn. Sa bann dimoun la, zot tou vaksine kont COVID-19, zis senk ant zot ena sinptom. 27 ka inn osi anrezistre dan testing center, 35 apre contact tracing ek enn lezot ka dan sant karantenn. A midi, ti ena 1106 ka COVID dan Moris ek 1290 dimoun konsidere kouma geri inn resi kit bann sant tretman ek retourn kot zot. Dan Rodrig, enn warning divan for ek bann gro vag an viger depi gramatin. Stasion meteo Vacoas ti emet sa kominike spesial la ek li koze par enn for antisiklonn ki pe apros ar bann lil Maskaregn depi sidwes. Nou get enn reportaz Mario Lisette. Amrouk, o sidest de lil, pe santi lefe de enn for antisiklonn, notaman lor bann aktivite profesionel de bann peser, kouma Eliot Claire, ki pratik lapes kazie, pe souligne. Linn al anmer a 6 er sa mardi gramatin la, me linn bizin rantre pe avan 10 er, san ki linn konplet so tas. Nou tann dir so 10 er pou met gro laroul. Se sa ki nou al gramatin. Wi, akoz boner pou nou rantre. Espere ki letan la kapav soz inpe pli vit pou nou kapav kontign nou lapes. Apre ki linn pran konesans de bann nouvel letan, Johnson André inn prefere pa al anmer sa mardi la. Li swete ki sa sitiasion la pa pou perdire. Petet mo met mo bato ater, parski meteo inn fini dir letan pa pou bon, pou ziska letan bon, lerla pou resi repran lamer. Lastasion meteorolozik Vacoas konsey o piblik pou plis de pridans. Akoz levan li ase for lor Rodrig, donk bann ti konsey ki ti pratik, sirtou lor larout, ena bann van de traver, donk nou bizin pridan, e bann obze ki sansib o van, sa koz kapav koz bann blesir, e bann obze ki, bann debri osi, bann volan, donk nou bizin tre pridan. E bann personn ki pou travay lor batiman, sirtou an oter, donk zot bizin tre, tre pridan. Enn ameliorasion letan inn a prevwar sa vandredi la a 10 er. Lasezon ivernal pou pran fin ofisielman an novam prosin. Deor nou ti pe dir ou, omwin 30 dimoun inn perdi lavi ek bann dizenn lezot inn blese dan enn atanta alabonb dan enn bazar bien frekante kapital Lirak, Bagdad, selon bann sours sekirite. Explozion la inn arive dan enn bazar Al Uwaylat dan lenor lavil Sadr, alor ki bann fami ti pe prepar zot pou fet Eid zordi. Pe koz atanta alabonb ki'nn touy pli boukou dimoun dan Bagdad an 6 mwa, group Eta Islamik inn revandik sa explozion la, li'nn dir ki so bann manm ti'nn deklans enn zile explozif. Jeff Bezos inn resi dan so premie pa pou dekouver lespas, li'nn retourn lor Later apre enn vol expres, 9 zour apre fondater Virgin Galactic, Sir Richard Branson. Sa fwa la, Jeff Bezos, miliarder ki pli ris dan lemond, inn al dan lespas zordi pou premie vol avek lekipaz so fize New Shepard. Ansam avek li, ti ena Mark Bezos, so frer, Wally Funk, enn pionie lekours dan lespas ki ena 82 an, avek enn etidian 18 an. Zot inn vwayaz dan enn kapsil avek bann pli gran lafnet ki'nn anvol dan lespas pou gagn enn vi inkrwayab lor nou Later. Bann nouvel letan avan ki nou kit ou. Sitiasion zeneral, enn for antisiklonn dan lesid Maskaregn pe amenn divan ek freser lor nou rezion. Anmemtan, bann niaz asosie avek enn zonn instabilite pe inflians letan lokal. Previzion pou prosin 24 er, dan lanwit, lesiel pou mi kouver avek pou ena niaz avek lapli pasaze. Lapli pou vinn pli frekan lor bann terin elve ek lor versan ovan. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 16 degre lor plato santral ek ant 18 ek 21 degre lor lakot. Apre inpe lapli pasaze boner gramatin, pe atann enn ameliorasion letan. Bann lezot niaz pou amenn bann peryod niaze avek bann lapli sirtou lor plato santral ek dan les dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou varye ant 19 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Enn divan est-sidwes pe soufle de 20 a 30 kilomet er avek bann rafal lord 60 kilomet er a bann landrwa expoze. Li pou ranforse gradielman ek kapav atenn 70 kilomet er. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sidwes lord 3 met, bann sorti an ot mer avek dan lagon les ek sid dekonseye, mare ot 10 er 13 aswar ek 10 me 11 er 44 gramatin, mare bas 10 me 5 er 11 gramatin ek 5 er 24 tanto, leve de soley 6 er 44 ek kouse de soley 5 er 48 tanto. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware.